Umpisan ta ne pu ing Santo Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu, ibusni mu ring labi ku. Ban iyagkas da ing kapurian keka. O Dios ku, ume kang sumaup kanaku. Piraplag mu keng saupan, Ginu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Sasalpantaya. Sasalpantaya. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua't king yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul keng tuksu, nune ikabus mu kami keng marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios ning lungkut. Ing mumunang misterios, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya, ibat king kamumulan, ngeni mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan ning kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangaputungan nang Jesus king korona nang suksuk. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iyuli mu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan ning kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Ing kapat a misteryos, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan ning kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ning ligaya ibat king kamumulan, ngeni mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan ning kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Metung a Bapu Merena para king kalinis-linisan ning Birhen Maria. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke matatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdad mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangan pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Dios ming, manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ming bugtung mung Anak king bie at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Datang sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ning akamtan ing pangaku ra. King uli na naman Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun. Umpisan ta ne pu ing nobena para king kapitung aldo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, sisisian ku at pagbigkilan king mabilug kung pusu ing sablang pamikasala ku keka, uling ikang Dios ku at kayapan kung alang angga, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, tatantu kung matibe e na miyuman mikasala, at king saup ning mal mung grasya, lisian ku't isakwil ing sablang makauli king pamikasala. Yaduan ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku, antimo ring mal a grasya mu, bang apalsintan da ka't asuyuan king kekaban ning bie ku. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O malugud ming San Ignacio de Loyola, santong patulunan ning kekeng parokya, manali ke king kekang kabanalan at bie apostoliko, mamaus ku king Dios a Ibpa tamu, lalam ning kekang kasaupan, king mibibie kami king tune bie Kristiano, agpang king tuklunan ning kabilayan mi. Bisa king mabiasa king turu ning Ebanghelyo, bisa ke namang sumuyu king misyun ning Santa Iglesia, king pangakalat na karing sabla ning Ebanghelyo. Amen. Kapitung aldo. Kayumu-yumuan a Ginu ming Jesus, king kapamilatan ning dakal a kasakitan ning kabanal-banalan mung bie, lasa't kamatayan, dininan mu keng alimbawanan mi king bie masakit, mabayat, magdalang pagginakit, at paimburisan. Daraun mi la keka ding meritu ning maligayang patulunan ming i San Ignacio de Loyola, lalung-lalu na ing makatakut nang pamipasakit king katawan At king uli na niti, ing lukib ning Manresa maging maparawaring malati deng salut ning Ehipto. Da Baita at Netria ang at dinayig no king kayungyungan nang e mayap ning katawan at gewa no pang kasangkapan ning grasya. Aduan mi keka, kalugud-lugud a Ginu mi, pagkalubanan mu keng grasyang makasupil at paimburis king sarili mi king lub at lual. Apayupaya mi sa ing katutubu ming kayungyungan king kekang grasya, king kapamilatan ning pamipasakit mi king laman, bang mituntun ya ing katawan mi king kalinisan ding angeles. Pagkalam mu naman sana ing grasyang aduan mi kaniting novena, nung maligaya king Dios at makakayap kareng kekeng kaladua. Amen. Panalangin aldo-aldo. O Dios a Ibpa mi, tinubud me ing Anak mung i Jesus, anting propeta, ban turung manaral kekami, anting pari, ban manalangin para kekami at kambe mi, at anting ari, bang sumuyu kekami. Sasalpantayan da ka at parangalan da ka at pasalamatan da ka kaniting pamagnobena mi at misa ampong piesta. Lalam nang kayapunan ning patron ning parokya mi ning San Ignacio de Loyola, king lalung ikasulung ning bie Kristiano, king sarili, pamilya mi, at king komunidad. Aduan mi uli nita ing grasyang kailangan mi kaniting banal ming kasagnapan, king bie at king alang anggang pangakabus at ding kekang kapagnasan kaniting nobena, kanita potang na ing oras ning bie mi, akamtan mi mu naman sa ing banal a masapat at kamatayan lalam na ning kayupanan ning Nuan a Indung Kapilan mang Birhen, i San Jose, at ing malugud ning patulunan, i San Ignacio. Iti aduan mi king lagyu na ning Kristong Ginu mi. Amen. Litanyas nang San Ignacio. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak, menyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Ignacio, mignasa king lalu nang ikaligaya ning Dios, ipanalangin mu kami. San Ignacio, malablab a sinta king Ginu, ipanalangin mu kami. San Ignacio, tiru ning Banal a Espiritu, ipanalangin mu kami. San Ignacio, taimtim a manalig kang Maria, ipanalangin mu kami. San Ignacio, milablab king pigagap para kareng kaladua, ipanalangin mu kami. San Ignacio, maganakang kakaluguran deng magdusa at makasalanan, ipanalangin mu kami. San Ignacio, masipag mikalat king obra ning apostolado, ipanalangin mu kami. San Ignacio, inspiradung talasulat ding libru ning banal a pamagsane, ipanalangin mu kami. San Ignacio, patulunan ding banal a pamagsane at ding bale para kareting pamagsane, ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud ming ibpa at kambilan, ipanalangin mu kami. San Ignacio, talaturu a uliran king ganap a kapamintuan, ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud king kalukan at kahinhinan, ipanalangin mu kami. San Ignacio, maestro at palabung king pamagaral king pamanalangin, ipanalangin mu kami. San Ignacio, talaturu king pamagdili-dili at pamisawili king sarili, ipanalangin mu kami. San Ignacio, uliran king katapatan at tiwala king Dios, ipanalangin mu kami. San Ignacio, ibpa ding santos at martires, ipanalangin mu kami. San Ignacio, kekaming aligan king banua, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakapakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, O Ginu. Ipanalangin mu kami, O San Ignacio de Loyola, ba ming apanginturiran labangan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Tauling panalangin. O Dios a Ginu mi, alang anggang kayapan at pakalulu, pablasang tinggap ku keka ing kayapan kung katutubu at ing aliwa pang pakasubaling kalam a atyu ngeni kaku. At uli ning magnasa kung wagas pasalamat king kekang pakalulu, ibabalik kung pasibayu ing sablang binye mu kaku. Antimo nung makananu nang inagkas ning maligaya ming patulunan i San Ignacio de Loyola king kabud pusu na't labi, kuanan mu, O Ginu, at tanggapan mu ing sablang katimawan ku, katandanan, kaisipan, at pamanalastas, kaburian, at sablang kayatinan, at ing sablang atyu kanaku. Amen. Pakiwangis ke king taung menalakad bale babo ning batu, ing Ginu liguran ne't penagaulan, pepasuluran ne king gani ning ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king bang mikalat ing maragul nang ligaya ning kekeng lagyu, pepasikanan me ing Santa Iglesia mung makipamuk keti king yatu, karing bayung kawal at alagad nang San Ignacio. Pagkalub mu kekami, alang anggang king kasaupan na't alimbawa, ing mabiasa keng makipagal keti king yatu, karing kasalang ning kaligtasan mi, angga ketang apakiabutan mi ing matunggum pekambe nang San Ignacio de Loyola, kareng banua. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gaptanapun pu. Mayap a bengi pu. Idaun taya pu ing misa ngeni para kareng intentions da reng hermanidad. Brother Roger Tapang and family, Sister Rita Bundalian and family, Brother Jenner Lozano and family, Sister Maricris Bognot and family, Mr. and Mrs. Larry and Vicky Sarmiento and family, Brother Noel Zapanta and family, Mr. and Mrs. Angelito and May Santiago, CM Flowers and Event, Ansing De Leon and family, Mr. and Mrs. Manuel Aliera and family, Renan Meliton Carandang and family, Aristides Aison and Raul Aison, Roy Aison and family, Ryan Aison and family, Joselito Bago, Alfonso De Leon, Noli and Lucia Magbag and family, Raymond Garcia and family, Fria Marie Benson and family, April May Aison and family, Irene Luwat and family, Justin Maneje and family, Elizabeth Pineda and family, Girly Lising Ramos and family, Alex Limyak and family, Eileen Punzalan, Jay Samson, Loida Quizon, Zenaida Mercado, Andy Porras, Freddy Enriquez, Harvey Perez, Mila de la Cruz, Regina Anunciacion, Guillermo Jacinto, Joseph Sanchez, Maggie Perez, Catherine Benzon, Suzette Benzon, Bern Cruz, Frank Antigo, Ernest Ventura, Edward Patrick Zapanta, Maria Ana Pascual, Bonita Castañeda, Angie Canlapan, Evangeline Esguerra, Faye Nunag, Gloria Richmond, Neila Carrion, Marian Sinamban, Liza Alfonso, Perlita Pelma, Juvie Enriquez, Mrs. Carmelita Punzalan and family, Mrs. Jeanette Carpenter and family, Raquel Limyak and family, Galicano Enriquez Jr. and family, Erlinda Fernandez and family, Edita Martinez, Emily Ventura, Porfiria Pangilinan, Rosita Miklat, Raquel Ramos, Emilia Enriquez, Dolores Valencia, Leticia David and family, Engineer Jojo and Mrs. Agnes Adizas and family, Joseph and Marifer Santos, Zoraida Lusung, Leonardo and Amelia Castro, Dory S. Pineda, Paul de la Cruz, Elenita Lacson, Carmen Pineda, Irinea Pineda, Estrella Cosme, Josel Ronquillo, Myla Francisco, Honorable Benjamin Peña, Honorable Edsel Manusi, Honorable Abraham Cunanan, Honorable Larry Castro, Honorable Nora Enriquez, Honorable Arthur Valencia, Danilo Peña, Janet Villapaña, Ana Grace Antico, Elvira Lalic, Marlene Malyari, Ruben Saliling, Maribeth Hernandez, Ismine Hipolito, Jennifer Amio, Anita Pangilinan, Janet Mejia, Lita Delfin, Dolly Sigua, Corazon Zamora, Dominga Marimla, Lydia Gana, Violeta Mejia, Noel Carezo, Emeraldo de la Peña, Francesca Embalsado, Sally Cayabyab, Nanito Buluran, Presi San Pedro, Rachel Llarena, Merz Soriano, Rosalie Rodriguez, Mr. Sherwin Castrans and family, Mrs. Imelda Camaya and family, Cortez and Ponyo family, Janet Luanzon and family, Mary Grace Rodriguez and family, Louis Matawaran and family, Santo Niño Devotion Group of Saint Sebastian of Woodside, New York, Redentor Simbulan and family, Raiken Ramos and family, Ofelia Gabriel and family, Nestor Regala and family, Catalina Galang and family, Gloria Lopez and family, Grace Del Rosario and family, Vilma Manalese and family, Josefina Benson and family, Chel Bernardo, Brian Mendoza, Mirna Mendoza and family, Marites M. Enriquez, Marilu Lumanlan, Leticia Lobo and family, Neth De Leon, Yolanda Gonzalez, Lea Rivera, Vilma Cabrera, Celia Dayao, Paz Alpedes, Antonia Mirabel, Cora Tolentino, Agnes Villavicencio, Angelita Balilu, Monet Dungca, Elaine Tiglao, Vilma Cabangcala, Mr. and Mrs. Virginia Alvendia and family, Mrs. Corazon David and family, Mrs. Isabel Mendoza and family, Mrs. Rose Azarias Rivera and family, Mrs. Rosario David and family, Mr. and Mrs. Rustico Magat and family, Mr. and Mrs. Ramoncito Garcia and family, Mr. and Mrs. Paul Soliman and family, Mr. and Mrs. Joan Martinez and family, Marina Torres, Josefina Gatus, Arlene Ronquillo, Bernadette Aguas, Jenny Rose Manalili, Marian Sarmiento, Nita Carbungco, Remedios Garcia, Julieta Capil, Emerenciana Aison, Serlita Basilio and family, Merle Luchang and family, Werlito Dizon and family, Reina Anunciacion and family, Marivic Katakutan and family, Estelito Baluyot Jr. and family, Arlene San Pedro and family, Romily M. Partible, Nikki Torres and family, Daisy Castillo and family, Nieves Pili and family, Beth Edeher and family. Idaun taya rin pu ing misa ngeni para keng Thanksgiving da ri Roger Elinda Singyan and family, Benji and Ludi Enriquez and family, Jerry and Loret Santos and family, Nursing and Juliet Zabanta and family, Joel and Richie Enriquez Paras and family, Nicolas Remedios, Noli, Harold Jr., Guarino and family, Benny and Alma Manalese and family, Riza Royce and family, Dennis and Irene Santos and family, Tani and Rose Giao and family, Josie Giao and family, Orly and Rita Ochoa and family, Lizelle Dorado, Agnes Sarmiento, Manuela Sarmiento, Gary Dorado, Micaela Mejare, Neth De Leon, Pedro Martinez, Milagros Gamboa and family, Alvin and Cleo Reyes and family, Hannah Isabel Soto and family, members of Santo Niño Devotion Group of Saint Sebastian of Woodside, New York. Para keng special intention nang Danzen Olazo. Para keng complete healing nang Annalyn Baltazar. Para keng kaladua nang Merly, Eddie, Laarni, Francisco, at ding baldang kaladua king purgatorio. Didaun taya rin pung misa ngeni para king Thanksgiving da ring Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family. Para keng special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Grace Santa Ana. Para keng death anniversary nang Iluminada Giao. Para keng kaladua da ri Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Hemigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Roman Sr., Antonio, Engracia, Francisco, Juanita, Segundina, Javier, Melanie, at ding maldang kaladua king purgatorio. Apu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kaluguran kung kapatad, atyu tana pu ngeni king kapitu nang aldo ning abe-abe tamung pamagnobena para king kabiasnan ning kekatang patulunan, i San Ignacio ning Loyola. Palakpakan taya pu ing kekatang kaluguran a patulunan. At kaniti pung banal a misa, sundu tamu ing abe-abe tamung pamagpasalamat. Mumuna, pamagpasalamat tamu king Dios, at makanyan mu naman king pamagpasalamat tamu king kekatang mal a patulunan a parating manalangin para kekatamu. Kapatad, ba ta ngan pung maging karapat-dapat kaniting banal a misa, sadya tala pamu ding kekatang sarili. Agkatan da kayu pu king pinandit a katahimikan, tanggapan tala pamu ring maging kakulangan tamu, ding kekatamung maging pamikasala, at king mipnung kababan lub, abe-abe tang manyawad kapatawaran. Yagkas tamu ignanagnan ning kapanisyan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtabat kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ngeni pu, kaluguran kung kapatad, dugu tala ning kekatang buntuk. Ngening atyu tana pu king kapitung aldo ning kekatang nobenaryu, sabian tala kang San Ignacio ding buri tamung ipanalangin na para kekatamu. O Ibpa ming mayupaya, kikilalanan da ka anting bukud mung pagmulan ning panyulung king saup mu, tatanam mi la ring kekaming tanaman, at kapamilatan ning kekang upaya, mamunga ing kekaming tenam. King kekang ganaka at lugud, kapnan mu sana ing kekaming kakulangan ning kekaming pamagmalasakit. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Mananu sanang ing lua kareng mata ku tumulu aldo't bengi. Mananu na sanang e ku bitasang tuknang kikiak. Uling malalam ing pangasugat ding kanakung kabalen at lubus lang mengasakitan. Potang lual king pamunta kareng marangle, kaku lang akakit ding bangke ra ding lalaki a king gera mete. Potang pupunta ku kareng balen, kaku lang akakit ding taung mamamate king danup. Susundu ra ding propeta at ding pari ing obra ra, dapot e ra balu ing daraptan da. Ginu, lubus mu ne waring sikwil ing Juda? Kasaman mu la wari reng memalen ning Sion? Bakit penasakit mu keng e mu nanu, angga king e na ke malyaring maulu? Manintun keng kapayapan, dapot iti alang binungang mayap. Manaya keng maulu, dapot kaligaligan ing dinatang. Mikasala kami keka, O Ginu. Pagtapat mi ing kekaming sariling pamikasala at ding kasalanan ding pipumpunan mi. Ganakan mu la reng pangaku mu, e mu ke sa paimburisan. E mi sa bibili king kamarinayan ing Jerusalem, ing kakarinan ning marangal mung trono. E me sa sisiran ing kasunduan a gewa mung kambe mi. Alang metung man kareng idulu da reng bansa a makaparalang uran. Ing banua king sarili na e makapibaldug uran ditman. Binili mi ing kapanayan mi keka, O Ginung kekaming Dios, uling ika mu ing makarapat karening bage. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, mapaglunus ya at malam ing Ginu. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. E mu ke paparusan uli ring kasalanan ding kekeng pipumpunan. Lunus mu kekami kekang ipagkalam, ngening ala na keng kapanayan. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. Saupan mu kami, O Dios, a kekaming talapagligtas, sagipan mu kami at patawaran pamikasala mi, alang-alang king lagyu mu marangal. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. Bustan mung saingsing ding bihag miras king arapan mu, at king kapamilatan ning maragul mung kayupayan, iligtas mu la retang miyatulan kamatayan, kanita ikami naman at kekang balayan, at tuknang kekang papastulan. Pasalamatan da ka king kapilan pa man, at purian alang kapupusan. Alang-alang king ligaya ning lagyu mu, O Ginu, sagipan mu kami. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ausan da kayung kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku king Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Likuan na lang Jesus ding dakal a tau, at sinalangi ya king bale. Linapit la kaya ring alagad na at ngara, Nanu ya buri ing sabian ining talinhaga tungkul king dikut busal ning trigu? Nganang mekibat Jesus, Itang sinalbag mayap a bini, ya ing Anak ning Tau. Ing asikan, ya ing yatu. Ing mayap a bining silbag na, ila ring taung pagarian na ning Dios. At ing mariwak a dikut, ila ring sasakupan na ning Diablo. Ing kasalang a sinalbag king bini ning mariwak a dikut, ya kabud ing Diablo. Ing pamamupul, ya ing kapupusan ning panaun, at ding talapalut, ila ring anghel. Nung makananung titipunan da ing dikut at kaybat durulukan da la, makanyan mu naman ing malyari king kapupusan ning panaun. Itubud na la ning Anak ning Tau ring kayang anghel, at tipunan na la ngan, at simen king kayang kayarian ding sabla babie pamikasala karing tau, at ding sablang darapat marawak, at iyugse la ngan king mikakalukung pugun. Karin la tumangis at mitigis a ipan. Ding banal naman, sunlag la anting aldo king kayarian ning karelang Ibpa. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Good evening. Hi. Hello. Sige pu, kaway-kaway pa. Bakanta balu yung mangisnawa ko pa. Keng e kinaway, e ne mangisnawa, bala kayu. At pakisabi pu kareng akasiping yu, salamat atyu ka keni. Dakal pu, dakal a salamat kekayu ngan pu a makisanmetung kaniting kapitu na nang aldo ning kekatang pamagnobena para king kapiasan ning kekayung patulunan i San Ignacio. Palakpakan tayu pasibayu ing kekatang patulunan. Nung apasinan yu pu deng alus kinumbira na ning pari yung mataba, keni kekayung nobenaryu, ila pin pu reng sadya yung meging kura paroko, ampo pu reng paring taga parokya. Ne pu. Palage ku, aku mu ing misamut. Ne pu. Mengari ku naman pu keni king talinagan dimdam tamu. Mangayap la ngan bini reng misalbag. Pero atin mu namang misalbag a marok a dikut. Balamu yata aku itang marok a dikut kanini. Kasi aku mu ing misamut. E ku mu naman balu keni ing pari yu, ot sinamut na ku. Siguru ala ne pung akwa. Ing tutu na pu niyan, malakas ya kanaku talaga ining pari yu. Tutu ke pung kaluguran. Balu yu nung makananu king kaluguran, meko ku pu last July 6. Dinalo ku pu reni kanakung kapatad, atsu la ngan pu king Amerika. Agyang e yu pu kasi aku kutang, dita kami mu pu mikakapatad. 10 kami mu pu. Siyam keng lalaki, metung ya ing babai. At ing babai mi meging lalaki ya pa. Anya purus na keng lalaki. At kekami ngan pung mikakapatad 10, reng walu pu atsu la ngan pu Amerika. Ini nang kabud babai, ining asan kung ati kuya, yang kayabe ku pu keng parokya ku. Ne pu. So, dinalo mi la. Meko kami pung ati kuya, last July 6. Balu yu nung kapilan ku dinatang? Balu yu. Ngana ning pari yu. Nandin pang abak. Alas 4 na ning aldo. Anya ala ku pa pu king sarili ku kanini, ne pu. Anya, minuli ku mu pu uli na ning nobena yu. Anya, makanyan ya kasi kaning pari yu. Anya, lawen yu man pu kanyan kening umilya ku. Panamdaman yu. Ay, kalugud kung kalugud king pari yu. Nung makananu ya ing kaluguran. Anya, bakanta, apakit ku kekayu ing kaluguran king pari yu. Kutnangan da kayu. Alimbawa, dakal a tau. Kaybat ngeni kareng dakal a tau, atsu ya ing pari yu. Ing kutang ku, akit ya o ali ye? Ot akit ye, dakal a tau. Ot akit ye, dakal a tau. Diyos ko, kalagua nang akit. Basta menakit kang, ikayu sinabi kanyan. Obvious. Agyang isamut me ya kareng dakal a tau, malagua yang akit. Uling e ya kabud mataba. Patse menakit ka pang ing labi, makabalag ya. Ay, Diyos ko, iyang ya ita. Siguradu ita. Alang takas. Amen. Makiramdam ya kanyan. Paburen ye. Makaganti ku rin kayu. Apat keng mikakaklase. I Father Paul, magmisa ya pu king kapiestan yu kanyan. Ing metung i Father Ray Garcia, aku ampo i Father Mai. Ikit yu na ke pu itsura, ikami mikaklase. Buri yu pung akit yu ring kaklase ku. Ang media, pakit mu ne mu ing picture ming mikaklase. Pepa-search ku pu e. Atin? Ala. Ha? Nasa live lang sila, hindi nila makikita. Sayang. Kasi kutnangan da ku sana. Nung sakali man, akit yu la kaming apat a mikaklase. Ikit yu ne i Apung Paul? Ikit yu ne? I Father Ray Garcia, ikit yu ne? Aku, ikit yu na ku? Sobra naman, nung e ku pa akakit. I pari yu, ikit yu ne? O, ngeni, kutnangan da kayu. Kekaming apat mikaklase, ninu ing pekapogi? Ninu ing pekapogi? Nung sabian yu ing pari yu, talagang atin kong diperensya mata e. Balu yu, kaluguran kapatad, king karanasan tamu, ating bage-bage na obvious. Ale? Kalupa ning bigye kung alimbawa kekayu, ing pari yu, nung yabe ya kareng dakal a tau, agyang dakal a tau, malagua ming akit. Kasi king katawan na. Kekaming mikaklase, agyang pisiping-sipingan yu kami, akit yu. Pekapogi ku. Kasi obvious. Amen? Anya, ini pu advice ku kekayu ne. Nung buisa kang lunto kasanting o lagu, e ka makiabe kareng malagu ampong masanting. E ka mayakit. Ale? Nung buri mung akit ding santing mu, pakiabayan mu reta, kaya makayung masanting. Ngeni yu aintindian, ot kaluguran ke ing pari yu. Anang kasaya patse abe ke. Sasanting ku patse kasiping ke. E mu isasanting ku, papayat ku pa patse kasiping ke. Amen? Kanya, e ku pu naman balu, kaya kakaba tamu pu keng introduction ku. E ku balu nung ikaya papasinan yu ini. Patse maglakad ku king mall, tapasinan ku kareng miasawa ne pu. E naman pu lahat, atin mapilan a exempted, ne pu. Ba't potang ing lalaki, pogi ya? Potang ing asawa na, e makayung malagu. Pota naman ing babai, asting lagu, ing asawa na e makayung pogi. Mapilan na mu retang akit mu pogi ing lalaki, pero anya naman lagu, pero keraklan akit mu, ay, contrast la. Anya aku pin king lub ku, ngeni ku aintindian nung aku mikiasawa ku. Ing asawa ku, matsura ya. O palage yu, nung i pari yu mikiasawa, nanu ing asawa na? Ikayu sinabi kanya. Pero kaluguran kapatad, nanu ing pupunto ku? King bie tamu, there are things na obvious. Malino la, masala la. Makanyan ke lalawen ining talinhaga, ining ebanghelyung binasa tamu. Keng ebanghelyu tamu mebasa, deng alagad kitnangan de Jesus. Nanu ya pu buring sabian itang talinhaga? Peliwanag ne. Ing menyalbag bini, ya pin ing Anak ning Tau. Ing pisalbagan nang bini, ya pin ing yatu. At ing silbag na, ing kayapan ngana. At itang misalbag ketang marok a bini, ninu menyalbag kanu? Ing diablo. Ing kalaban na ning Ginu. At potang datang ing panaun, pikawani do rin, ninu kanu ring pumupul? Ding anghel. Kalino nang kalino ning ebanghelyu tamu. Pepalino neng malinong-malino kekatamung Jesus ing kabaldugan na ning talinaga. Anya keni tamu aintindian, kaybat neng pemalinong Jesus ing ebanghelyu, nang sinabi na, makananu neng pinupus, ngana sinabi, ing ating pakiramdam, makiramdam ya. Ing ating pakiramdam, makiramdam ya. Na balamu sasabian na, tutu mu namu e buring aintindian. Nung e me paintindian ing sasabian na. Kasi nung tune kang makiramdam, aintindian mu ing sasabian na ning talinaga. Amen? Na buri nang sabian, kapatad, king bie tamu, ating bage-bage. Obvious, balu mu ing pakibat. Balu mu nung sanu ing malino. Anya, kaniting misa, atlu ing buri kung pabakal kekayu, na sana maging malinong-malino kekatamu. Mumuna, anything that is good comes from God. Basta ibat king Apung Ginu, siguradung mayap. Anya, kapatad, nanu man pu ing akakit yung marok king yatu, e pu yan menibatan king Apung Ginu. Anya ning kaya, e mu kukutang, "Lord, ba't malilyari ini? Lord, o ba't ating makanyan?" E king Apung Ginu pu menibatan yan. Malino ing sasabian ning talinaga, ing kalaban, no? Yang mitanam kanyan keti king yatu. Ing tenam na ngan ning Dios keti king yatu, mayap. Kadua a buri kung pabakal kekayu. Uling ing tenam na ning Dios keti king yatu, mayap, kapatad, sana ing papamungan mu ing mayap. Sana maging kasaup na ka ning Apung Ginung mas mikalat pa ing kayapan keti king yatu. O te ta pu maging tutu. Balu ta naman pu nung nanu ing mayap ampo ing marok e. Pero ing makalungkut mu, neng kaya agyang balu tamu nung nanu ing mayap ampo ing marok, neng kaya mas pipilinan tamu ing marok. Kapatad, patse mas pipilinan mung gagawan ing marok, balamu ing susuportan mu ing diablo at aliwa ing Apung Ginu. Anya kekayu ngan pu na magsikap maging mayap, pasalamat ya kekayu ing Apung Ginu. Kasi king gagawan yung mayap, papamungan yu ing tenam na keti king yatu. Wa, tutu, tanggapan tamu. Ating karokan a mitanam keti king yatu. Pero ing hamon kekatamu, mas papamungan tamu itang mayap a tenam na kekatamu ning Apung Ginu. Anya, kekayu ngan pung pengari na magsikap maging mayap karing anak yu, pasalamat ya kekayu ing Apung Ginu. King pamagsikap yung maging mayap a tatang, king pamagsikap yung maging mayap a ima, apamungan yu ing tenam na ning Apung Ginu keti king yatu. Kekayung anak, na magsikap mu naman maging mayap a anak, salamat kekayu. Agyang pang ing hamon ning yatu neng kai, ahamunan na katang maging marok. Agyang ing yatu, ahamunan na katamung pilinan ing marok. Salamat kekayung kayanakan na panindigan yu, panalakaran yu nung nanu itang ustu, nung nanu itang mayap. Amen? Mas papamungan tamu ing kayapan. Katlu at katataulian a ipabakal ku kekayu, kapatad, sana parati tamu mu naman akakit ing mayap kareng kapara tamung tau. Please, every time na lalawen yu reng kapara yung tau, sana mas akakit yu itang mayap a tenam na kaya ning Apung Ginu. Wa, atin tangan pung kainan. Atin tangan pung matsurang ugali. Pero sana, every time we look at each other, sana parati ta pa mu ring akakit itang mayap a mitanam king metung at metung kekatamu. Anya ikayung talasawa, balu ku pu, e pu malagwa ing bie talasawa. Itang aldo-aldo kong miyabe ning asawa mu. Nakakit yu na ngan ing e gana-gana. Ababalu yu na ngan ing e gana-gana. Pero sana, as husband and wife, parati yu pa mu ring akakit itang mayap king asawa. And every day, o ita ing parati mung ipagpasalamat king Apung Ginu. Kekayung pengari kareng anak yu, reng anak yu, e la naman perpektu. Pero sana, parati yu mu naman akakit itang mayap kareng anak yu. At itamung anak, please anak, parati yu mu naman sanang akakit ing mayap kareng pengari yu. Sana parati yung appreciate ing mayap kang tatang mu, ing mayap kang ima mu. At katataulian, magpiesta kayu anting metung a parokya. Sana kening parokya yu, akakit yu mu naman pu ing mayap king metung at metung. O iting sangkan, ot pasalamat tamu. Pasalamat tamu, asukan parish, uling mitanam ing mayap king kekatamung parokya. Sana as you celebrate your feast day, pagpasalamat yu itang mayap a mitanam king kekatamung parokya. Amen? So, kaluguran kapatad, atlu ing malino a pepakit na kekatamu ning Apung Ginu. Mumuna, e gana-ganang mayap, kaninu menibatan? King Apung Ginu. Please don't forget that. Basta mayap, king Apung Ginu menibatan. Kadua, mas papamungan tamu ing kayapan. Saupan taya ing Apung Ginu, pamatulan taya ing Apung Ginu. At sana, king pamibie-bie tamu, mas mamunga ing kayapan kekatamu. At katlu, sana e tamu akakalingwan na akakit ing mayap a mitanam king metung at metung kekatamu. Agyang pung bibiruan king pari yu, pero kasuelu yu, mika mayap kayu pung pastul, ne pu. Keng pilang years ke pung mikaklase ing Apung May, gagarantiya ku kekayu, atin kayung metung a mayap a pastul kening parokya yu. Bendisyunan na kata ning Dios. Talakad tamu pu ngeni para king panalangin ning madla. Kakaluguran, manalangin tamu ngeni king Dios, ban paralan na katamung pamikasundu, at pauli na niti, lugud pilatan da ring tau. King balang kayadwanan ning pakibat tamu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang iglesyang Kristiano, ituknang da sana karelang pamisagsagan at mikasundu la ngan king lugud nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning politika, kapilan man sana, e ra umpisan ing gera, pauli na mu ning sangkan a puru politikal. Nune bagkus, pagsikapan dang pikasunduan do ring bansang migegera. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng daralan kasakitan, pauli ning kasalanan da ring aliwa, pakisanmetung da sana ing karelang kasakitan king kasakitan nang Kristo, a mete para king sablang palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, kapilan man sana e ta maging ipokrita. Nune, makikasundu ta karing kaparatang tau, bayu ta makiabe king misa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, apakit mi sana ing lugud mi keka, kapamilatan ning pamaglugud mi karing kapara ming tau. Kabud migkamali kami, ipagalub mu sana ing grasyang makikasundu kami king metung at metung, king lugud nang Kristong Anak mu, mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. King gamat mi daralan, kaining kekeng sarili, apo ning altar ning Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tune pin ika ing malugud a Ibpa a magkalub pamangan para karing kekaming kaladua at katawan. Papamungad mu sana ing obra mi, pagkaluban mu kaming masanting a pupul, saupan mu keng miyampang ligaya keka, kapamilatan ning matampa ming pamangamit karing bage-bage manibatan mu naman keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan. King pamanyubli nang mebie, pikaluban na kaming panibayung bie, king ganap a kapanaligan, bayang panganak ing miyampang tula kaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kaming alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal ka, Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sana deting ain king alang anggang Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne karing disipulus na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne karing disipulus na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. potang miminum kami karing kalis, kamatayan kekami yang pamasyal, angga na ing datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepaliran mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud. Muna kambe ning kekaming Papa, i Leo ika-14, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emeritu, i Apung May ing kekaming Kura Paroko, ding sablang pari, diakono, at ding sablang pamilya a makisanmetung kaniting banal a misa. Ngeni pu king penandit a katahimikan, pakipangadi tala ding kapatad tamu pung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tagapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na ing kekaming patulunan, i San Ignacio. At tinupat king malmung kabalen king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, paburian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong metung a pamilya ning Dios, abe-abe tamu pung ikanta ing panalangin a tiru na kekatamu ngan ning Ginu tang Jesucristo. Itamu ngan pu. Atyu banua, misamba ya ing atyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Keka ing kayarian, Ngeni pu manalangin tamu para king kapayapan. Kapayapan king buung yatu, kapayapan king kekatamung bansa, kapayapan king kekatang parokya, karing kekatang pamilya, at kapayapan king kekatang sarili. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, at ngeni sasabian mu naman kekami, kapayapan lalakwan ku kekayu. Kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu kasalpatan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mamimie at magari, mangga man king alang angga. Amen. King pamamie ta pung kapayapan, atin ku pung request, ala pa mu pung duruku, ne pu, makipag-shake hands tamu, ikayung babai, beso-beso. Nung kayabe ye pu ing asawa yu, dinan ye pung manyaman a kiss. Nung e ye pu asawa, e ye pu sana kikis, ne pu. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sa kapilan man kekayu. Pakit yu pu, masayang kapayapan king metung at metung. Peace be with you. Sige pu, makipag-shake hands tamu pu karing kekatamung kaparokya, pakit tamu ing mayap a mitanam kekatamu. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Ginu tang Jesucristo a mitanam kayapan king balang metung kekatamu. Mapapalad a makumbira king banal nang apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan na ning Kristo, pagkaluban na katamu biyeng alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami karing kekang sakramento. Antabayanan mu naman sana ing obra ring kekaming gamat, uling keka ke mabibie, kikilus, at akamtan ing kekaming pangatau. Panuanan mu sana ing tanaman a tatanam mi, at bustan mung mamungang masanting at mayap a pupul. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Hello! Diyos ko. Mayap a evening. Nang pekibat yu? Na? Layu galang ne. Den pung megmisa tamu ngening nobenaryung iti, ing abanggit ning migmisa, yapin pu reng pari, me-ordain keti king kekatang parokya, ampo retang taga keti, ampo retang mengadestinung pari keti king parokya nang San Ignacio. Ini, ini. Nanu ya keni? Nanu ka keni? Kilumbira mu. Ah, makanya. So, pasalamat tamu pu munang didi kareng pung kekatamung offerers kaniting gabing yan. Yapin pu reng balayan ning Dios king Pedro Calungsod na ning Fiesta 1, ampo pa pu ing San Lorenzo Ruiz ning Fiesta 2. Dakal pung dakal a salamat, palakpakan tamu pu. Ala na kanta ne. O ita. At kaybat pu, pasalamatan tala naman pu reng kekatamung meg-exhibit keni pu king mortuary. Sana pu mekapasyal kayu ngan keng pung liturgical exhibit for the fiesta, at the same time, anniversary na pu ning Mother Butler Guild. Kaya palakpakan tala naman pu, dakal a dakal a salamat pu naman pu kekayu. At bukas pu, ing kekatamu pung offerers manimuna king kekatamung misa, novena, kawalu ne, ne. Dapin pu reng Santa Cruz, kaparokya king Santo Niño, Doña Adela, Villa Juanita, lectors and commentators. Deta pu, malus deng bandang karin, e pu, Santa Cruz nya. Dakal pung datang bukas kanyan, ating manimuna king kekatamung misa, yapin pu i Among Eric de Guzman. Dati ya naman pung pari, parish priest keti. O ngeni pu pakibatan king kutang. Ali mu ne. O, tatsu ini. Ne pu, kalupa na pu ning abanggit na kekayu, yapin pu ing malambat na kami pung ikaklasi. So, we will be celebrating our 30th year in the ministry keng December. Imagine, 30. At mepapuitan ngan king seminaryo kami, 10, 40. Makanyan ku kapibabatan, ne? Biru mu nga pibata ke pu ini. So, kilub na pu ning halos 40 years, more than half of our lives, miyabe na kami pu nga, mu ngan yapin pu, ing pung piyesta ning paring mataba, e pu malyaring milabas, nung e ya pu magmisa mu naman, ing kaluguran, kapatad, at kayabe pari, ya pu ing pupulayan ku, sung bisa kung kumiyak, ya naman pung pupulayan ku, potang masaya kung masaya. Ya naman pung pupulayan ku, potang ala kung pera. Ay, dugo. Kaya aku nga pu pupulay for almost 40 years now, keng pamiyabe, nung atin pung makibalu keng paring mataba sakup sa kinda, kaya ku pu mangutang, e pu. Balu na ngan pu ing e gana-gana. Anya pin pu, ngening kekatamung novenaryo, ya pung miyabe, misingit, because he is one of the special priests keng kanaku pu bilang metung a pari, kapatad yang tune, kaluguran ya, apupulayan, agyang pung ning kai, ya nang pupulay kanaku sung atin kung kailangan, dakal pung naman pung pamikatagu ning maralas, potang mabayat a mabayat na, ya pung kayabe kung mangarga keng mialiwa pung kapagsubukan at mialiwang hamun keng bie pangapari. Ing tauling kabit, manu, ale? Dimdam yu ne pu ita? Ing Dimdam yu nita. Tauling kabit, malu. Keni pung kawalu nang aldo ning keka, ay, kapitu nang aldo ning, kapitu ngeni, pitu ne, kapitung aldo, ya pu ing migmisa. Pero babalu ku pu kekayu keng August 8, fiesta na naman pung Santo Domingo. Karin ya pu makadestinu ngeni ya pung Santo Domingo, Mexico. Anya pin pu, keng daratang a Sabadu, ninung magmisa mu? Ika. Aku. Anya pin pu, pagmaragul na nandeng. Bat ya kanu Amerika, diniretsu ya keni para makapagmisa ya. Subukan na ke datang. Nung atin yang magmisa keng Sabadu, ne pu. Ala ya namang magmisa. Kaybat, nanung penyabi mu kaku nandeng? Maganaka ka. Mikit-ikit ta keng Sabadu. Ali, maganaka ka. Ya pin ing finals ita, karas king Santo Domingo, ne pu. Lintik lang ang walang ganti. Ing pung migmisa tamu ngeni, e ne pu aliwa kekatamu at masane na kayu, at darating pung maragul a okasyun keng parokya atsu ya uling malapit ya pung malapit anting tune kapatad ampong kaluguran, kayabe pari, i Among Steve Susi. Among Steven Susi. O, e, nakalulukluk ya, keni. Amen. Mag-obra ka. Ay, salamat, meyari ya. E pa yari di pasabdugan na kanu. Deni ala nung karela ra kapanyeran, ala namang kareng parokyanos mu, karin da kapanyeran. Mamagut ya pung metung ya mu para keng raffle tamu. Mig-register ko ngan pu. O, sige pu. Aro. O, yan. Unahan ke king address. Menibatan ya pu king M. Libutan. Manibaug. Manibaug Libutan. Aro. At reng Manibaug Libutan. At alu pu reng Manibaug Libutan. Ing mebagut pu atin ya pung lagyu. Atin ya? Atin ya. Alam mu na ne. Atin ya naman pung apelyidu. Atin ya. Pwede na sabihin atin ya pung pamilya. Okay. E ku mu pu balu nung atin yang asawa. E, makabit. Ali ya. Ali ya. Ala yang middle initial. Pero, e pwede kanyan disqualify. Disqualify. Ali, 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 ali. Ing masaya pu at maswerteng tanggap king imahe nang Apung Ignacio kaniting kapitung bengi, ya pin pu i Zenaida Baluyot. Yay! Keni pu. Thank you, Lord. Answered prayer. O, nung lotto yu pa yan, Diyos ko. Thank you, Lord. Pitu neng bengi pu mangadini. Ayan, paki-bless yan. Picture, picture, picture. Picture, picture, picture. Mic, ano, mic? Picture. Oh, God first, mother first. Pusu. Shopee. Burger. Happy face. Okay, thank you, mother. Ngeni pu kanta ta ning himno opisyal. Nanu kanta? At bayu ke pu ba ing bendisyun, dakal pu dakal a salamat kekayu ngan at siyempre king kekayu pung kura paroko, ne pu, dakal pu salamat. Nung sakali man pu datang ing panaun, e na naku pu kukumbiran, ikayu namu pu mangumbira kanaku, ne pu. So again, kekayu ngan pu dakal na dakal a salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na ko ngan pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang banal a misa meyari ne, papamungan tamu ing kayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Viva Apo Ignacio! Viva! Viva Apo Ignacio!